Canlı yayına yetişmem biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Ama işte huzurlarınızdayım arkadaşlar. Magazin gündemiyle ilgili konuşacağız ve sizlere ilginç haberlerim olacak. Yine her gün olduğu gibi dostlar. Ee, Bunun için yayına gelmenizi bekliyorum. Yayına katılmanızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Evet, konuşacağız. Daha 17 dizisi vardı dün akşam. Onunla ilgili de konuşacağız. Ayça Ayşin Turan'la ilgili ilginç bir haber var. Onu da size anlatmak istiyorum. Uzak Şehir dizisinin yıldızlı başrol oyuncusu Ozan Akbaba ile ilgili gelişme. Ahbap Derneği ile ilgili yeni gelişmeler var. Haluk Levent'in cezaevindeki ünlü şarkıcı Haluk Levent'in karıştığı suçla ilgili soruşturmada yeni gelişmeler var. Ve ünlü oyuncu baba oldu, onu da konuşacağız. Merhabalar arkadaşlar. Kalina nasılsın? Aziz Bey Kurban Boev. Necla Özdemir nasılsın? Banu, değerli moderatörüm merhaba. İyiyim. Sen nasılsın Banu Kabaş? Marcia. Brezilya'dan. Marcia Bortoletto Rocha. Simon Enot. Peki, merhaba. Nur Hayat nasılsın? Hoş geldin. Nur Hayat Koçlar 12-14. Değerli dostlar, beğen yaparsanız peşin mutlu olurum her zamanki gibi. YDTD. Merhaba. Ayşenur Yıldırım. Banu Kabaş, iyi olmana sevindim. Seher Duman. User. Peki, okuyamıyorum. Hızlı geçiyor. Selvin nasılsın moderatörüm? Hoş geldin. Sevda Yalim 99-18. Gülseren, Selvi Öztürk, Seher Duman. Nasılsın Seher? Manjole Munlisi, Arnavutluk. Arnavutçaya da çeviriyoruz videoları altyazı olarak. Arnavut diline de çeviriyoruz Manjola. Hoş geldin yayınıma. Jamaj, merhaba. Haber var. Bizim çocuklardan haber var mı dedi bir arkadaşım. Zinde Toprak burada. Merhaba Lezize. Merhaba Bilal Bey. Aframert istiyorum. Ben de istiyorum vallahi Aframert. Tarçın da istiyor. Tarçın burada mısın? Tarçın cici bebek. Tarçın. Tarçın çok kızgın Aframert'e. Evet, bir türlü kavuşmadıkları için. Şöyle kenarda durayım biraz. Evet. Tarçın. Peki arkadaşlar. Saçlarımı toplayacağım bundan sonra arkadan. Bakalım öyle nasıl olacak. Bazen kabarıyor uzun saç olduğu zaman, kontrolden çıkıyor arkadaşlar. Vika. Ya İpek dün uçamadı İstanbul'a İpek. Kıbrıs'ta biliyorsunuz. Dün gelecekti ve bugün canlı yayın yapacaktık onunla. Ama bazı problemler olmuş ve bugün uçacak. Şu saatlerde uçtu belki de ya da havalimanında. O yüzden yapamadık İpek'te. Yarın yapacağız arkadaşlar. Yarın yapacağız. Hadi başlayalım. Bugün biraz da geç kaldık yayına. Ya bu Erdal Özyağcılar haberini çok sevdim. Erdal Özyağcılar biliyorsunuz çok önemli bir oyuncu. Dizilerde, tiyatroda, sinemada Erdal Özyağcılar çok değerli bir insan. Çok değerli bir sanatçı. Erdal Özyağcılar İstanbul'dan yola çıkıyor. Yazlığına gidecek. Bursa civarında yolu kaybediyor. Yolunu şaşırıyor. Arabayı kendisi kullanıyor. Ve bir köye giriyor. Bir vatandaş, bir hanımla karşılaşıyor, köylü kadını. Yol tarifi istiyor kendisinden. Kadın tanıyor bunu. Ben sizi tanıyorum diyor. Siz benim çok sevdiğim bir oyuncusunuz diyor. Bakın haberden. Bursa'da yazlığına giderken yolunu şaşıran oyuncu Erdal Özyağcılar Osman Gazi ilçesine bağlı Nilüferköy mahallesinden geçerken bir kadından yol tarifi istedi.
kadın arasında geçen sıcak ve doğal sohbet. Evet, öz yağcılar yol soruyordum, yazlığa döneceğim. Hanımefendi yol tarif ederken beni çok sevdiğini söyledi ve kadın diyor ki dur bir yere ayrılma, ben sana şimdi bir hediye getireceğim diyor. Kadın hemen evi çok yakın koşuyor kümesten tavukların altından yumurtalarını alıyor. Yumurtalar da mavi renk. Allah'ın işi işte. Organik bu yumurtalar. Benden sana hediye. Hocama enerji versin, güç versin, sağlıklı uzun ömür versin diyerek yumurtaları hediye ediyor Erdal Özyağcılara. Erdal Özyağcılar da çok memnun oluyor, gülümsüyor ve bunu paylaşıyor sosyal medyasında. Ben de paylaştım. Erdal Özyağcılardan aldım. Görüyor musunuz insanlar sevdikleri sanatçıları, oyuncuları nasıl tanıyorlar? Köylü kadın dersin. Benim gözlerim görmüyor diyor. Zor görüyorum ama diyor bak seni tanıdım diyor kadın. Yaşlıca bir kadın. Erdal Özyağcılar'ı tanıyor. Erdal Özyağcılar öyle bırakan bir oyuncu ki canlandırdığı karakterlere öyle güçlü bir hayat veriyor ki insanların zihninde yer ediyor. Her yan oyuncunun, her yan karakterin, bırak yan karakteri, başroller bile bazen iz bırakmıyorlar insanda. Yani zayıf kalıyor oyunculuğu bazı oyuncuların ama Erdal Özyağcılar öyle değil. Hem sesiyle hem oyun gücüyle insanların aklında yer ediyor yıllardır. Peki Murat Uğur Uzun bir şey yazdı bir bakayım. Afra'dan bahsetme ne olur. Şu an beraberliği var. Aşkı gerçekten varsa yaşasın. Ama Mert'e gösteriş yapıyorsa tamamen Afra Mert konuşun. Poyraz'a da yazık. Poyraz'la yazık. Bu olayın faturası prensesimize yazar. Servin işi sağlam, iyiyim çok şükür. Banu'ya Banu'yla sohbetti. Peki dostlar beğen yaparsanız mutlu olurum. Özel abonelerimden kimse var mı? Özel abonelerimden Servin gördün mü kimseyi? Gelirler herhalde diye düşünüyorum. Alone Vakarsiuk. Alone, where are you from? Murat Uğur, fanlar soğudu. Aras Leyla aşkı daha masum. Masumiyetlerini kaybettiler. Ya Aras Leyla aşkı dedin de ya daha 17 ne kadar güzel bir dizi ya. Nasıl sarıyor değil mi arkadaşlar? Pazar akşamları. Yurt dışındaki dostlar daha 17 dizisini izleyebiliyor musunuz? Sizin ülkenizde de satın alındı mı televizyonlar tarafından? Daha 17 dizisi geldi mi size? Yazın olur mu? Biz burada çok severek izliyoruz Daha 17 dizisini ve sizlerin de bir an evvel o diziyi görmenizi diliyoruz. Bu güzelliği kaçırmayın. Sizler de izleyin Daha 17 dizisini. Erkenden satın alsın televizyonlarınız. Hakikaten çok başarılı. Duşan geldi Sırbistan'dan. Duşan Kakrunic. Sayın Bilal selamlar. Güzel bir video ve güzel bir konu umuyorum. Yorum yapabilmek için çeviriyi bekliyorum. Aileye selamlar. Özellikle Tarçın'a. Tarçı Bey neredesin? Herkes seni soruyor. Nereye gittin Tarçın? Ha burada mısın? Gelsene gel. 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 Gelir misin yanıma? Gel. Gelmez. Gelmiyor. Peki. Stoak geldi. Stoak geldi. Stoak hoş geldin. Elif de geldi. Elif kimi sevmedin? Nurhayat Almanya'dan seyrediliyor diyor. Nurhayat Almanya'dan Türk kanallarını seyrettiğiniz için seyrediyorsun herhalde. Yani Alman televizyonu satın almadı galiba değil mi henüz? Elif daha 17'yi sevmiyor. Elif ya peki. Şimdi daha 17'nin reytingine bakalım. Dün akşam yayınlanan bölüm reytingde yine uçtu arkadaşlar. Yukarılarda reytingde yine. Dünya Kupası finali nedeniyle geçen hafta reyting 6 civarında gelmişti ama ezilmeden yine çok seyredildi. Dünya Kupası finaliyle aynı saatte olmasına rağmen şimdi 7.65 geldi total. Güzel. Tabii gün birincisi, AB'de de gün birincisi, ABC 1'de de gün birincisi. Aras'ın ve Teoman'ın hikayesi, işte Deniz'in hikayesi, değil mi arkadaşlar? Çok seviliyor. Çok seviliyor. Leyla'nın hikayesi
ve Aras'la Leyla'nın aşkı öne çıkıyor gibi görünse de e, Teoman da baş karakter, Deniz de baş karakter. Bu dizide gençlerin hepsi neredeyse başrol gibi öne çıkıyorlar. Ben şu an hiçbir dizi seyretmiyorum diyor Stoak. Ayleş, İspanya-Arjantin maçıyla mı? Evet, yok yok. Kimdi final? İspanya-Arjantin. Evet, final. Lezizel Zeyizizi. Her gün izliyorum. Mert Afra için izliyorum. Nur Hayat ben de seyretmiyorum. Esma size selam verdi. Banu annene çok geçmiş olsun hayatım. Allah şifa versin. Peki dostlar, daha 17 dizisinin dün akşamki bölümü yine güzeldi. Ya Ayça Ayşin Turan çok sevilen bir oyuncu. Muhtemel Aşk dizisini de izliyorum. Ben beğenerek izliyorum. Ekin Koç'la ikisinin oyununa bayılıyorum. Birbirlerine laf geçirmelerine, birbirlerini iter gibi yapıp da gizliden içten içe sevmelerini ama bir türlü açılamamalarını filan. Ama her her ne kadar her ne kadar dizinin reytingleri biraz düşse de yine de ben ümidimi kaybetmiyorum. Muhtemel Aşk dizisinin reytingleri senarist eğer bizlerin istediği gibi yazarsa e, Avukat Defne ve Kadir karakterlerini daha çok yazar, daha çok öne çıkarır. Biraz da senaryoya aksiyon katarsa, sürpriz, şok yaşatırsa seyirciye reytingler toparlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Ayça Ayşin Turan, ünlülerin genelde pahalı arabaları olur, böyle merakları olur. Para kazandıkları zaman lüks araba alırlar, tekne alırlar, güzel bir ev alırlar filan. Değil mi? Böyle lüks yatırımları olur. Süreyya Diker geldi özel abonem. Merhaba Süreyya Hanım. Afra ve Mert ilişkisini soran yabancı seyirci var. Gülseren Başdoğan severek başladı Muhtemel Aşk dizisine. Afram en güzel Türk çifti. Evet, o mesajını tam okuyamadım. Bir daha yollasana. Kedicik hoş geldin. Vikya. Peki, Kedicik hoş geldin. Şimdi Ayça Ayşin Turan'la ilgili arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan, evet. Parayı bulan oyuncular, ünlüler dediğim gibi lükse yatırım yapıyorlar. Ayça Ayşin Turan'ın da 1,5 milyon lira değerinde Safkan Arap atı var arkadaşlar. Herkes pahalı arabalara binerken ünlüler Ayça Ayşin Turan öz ismini verdiği Arap atıyla zaman geçirmeyi çok seviyor. En iyi arkadaşım diyor. Ekin Koç duymasın, Kadir duymasın. En iyi arkadaşım diyor. Ya ne kadar tatlısınız siz ya. Ne kadar şekersiniz siz ya. Ne kadar güzelsiniz siz ya. Şuraya bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzeller değil mi? Ne kadar güzeller. Harika bir at. Çok güzel bir at. Yeni almadı. Birkaç senedir onunla birlikte. Birkaç yıldır öz adını verdiği bu atıyla beraber onu çok seviyor. Onu çok seviyor. Onunla vakit geçirmeyi, onunla gezmeyi çok seviyor Ayça Ayşin Turan. Birçok bana göre diyor birçok insandan daha akıllı diyor. Olabilir ya hayvanlar çok akıllı ve bana daha yakın diyor. Evet, sadece atları değil bütün hayvanları sevdiğini söylüyor Ayça Ayşin Turan. Evet, hayranları da atıyla ilişkisini çok seviyorlar ve yorumlarda ona atıyla olan fotoğraflarını daha çok paylaşmasını söylüyorlar hayranları. Evet, magazin dünyasındaki alışılmış lüks tüketim haberlerinden çok daha fazla ilgi görüyor.
oyuncu Muhtemel Aşk dizisinin oyuncusu Ayça Ayşin Turan'ın atıyla olan bu arkadaşlığı ne kadar güzel ya. Tarçın ya. Gördün mü Tarçın? Benim de tarçınım var. Neredesin? Tarçınım bazen kucağıma çıkmak istiyor. Çoğu zaman da istemiyor. Biraz utangaç, sizlerden utanıyor. Afra kızımız değerlidir, yanlış yapmaz diyor Sahla. Sahla Akpınar. Ya Afra ile ilgili ne kadar çok Afra ile uğraşanlar var. Afra'nın aleyhinde ne kadar çok yorum yazanlar var. Ne kadar çok anti var arkadaşlar. Biraz sonra çok çarpıcı bir şey söyleyeceğim. Başlığa da yazdım. Çok şaşırtıcı bir şey. Beğen yapmanızı rica ediyorum. Beğen sayısı gerçekten çok az bugün. Şebnem Keçecioğlu, Onur Akay'ı ben de bekliyorum. Bugün pazartesi, çarşamba günü sevgili Onur Akay konuğum olacak. İpek de yarın inşallah, inşallah yarın. Uzelebo Safra, nereden, Uzelebo Safra nereden, hangi ülkeden? Türkçe yazıyorsun ama yabancı gibi bir etki bıraktın nedense bende. Teşekkür ederim her gün izlediğin için. Peki, Afra'yı kıskanıyorlar diyor Vilkia. Nurhayat da Afra'ya yazık diyor. Haklısınız arkadaşlarım. Evet, Ayça Ayşin Turan'ı bu hayvan sevgisinden dolayı kutluyoruz arkadaşlar. Haluk Bilginer ne kadar iyi bir oyuncu, ne kadar başarılı bir oyuncu değil mi arkadaşlar? Geçen sene 3 tane öne çıkan yapımda birden oynadı kendisi. Biri sinema filmi, ikisi dizi, biri ulusalda, biri internette. Aynı zamanda haftada 4-5 günde tiyatro gösterisi oluyor. Tiyatro sahnesinde. Haluk Bilginer şimdi de bir başka çok değerli sanatçı Ali Atay'la yine bir sinema filminde başrolde olacak. Ali Atay da aynı zamanda yönetmen, aynı zamanda senarist, aynı zamanda Hazal Kaya'nın kocası, çocuklarının babası. Çok başarılı Ali Atay, evlilikte de işlerinde de beraberler yine. Daha önce Masum, Şeref Bey, 8. Aile ve Nuh Tepesi gibi projelerde beraberlerdi. Şimdi Güney'e giderken diye bir sinema filmi, bir yolculuk filminde ikisi baş başa başrolde oynayacaklar. Bir yol hikayesini anlatıyor. Senaryo Ali Atay'a ait. Bir adam, ne zaman yazıyorsun bu senaryoları? Hem çocuklarla ilgilen, hem Hazal Kaya'yla ilgilen, eşinle ilgilen, hem dizilerde, filmlerde oyunculuk yap, yönetmenlik yap, hem de zaman bulup senaryo yaz. Bravo vallahi. Ali Atay da çok değerli sanatçılarımızdan biri. Film Perşembe günü sete çıkacak arkadaşlar bu hafta. Evet, dijital için çekiliyor. Prime Video dijital için çekiliyor. Prime Video için çekiliyor. Merakla bekliyoruz. Haluk Bilginer ve Ali Atay. Tadından yenmez. Dostlar. Süreyya Hanım'ın nesi varmış? Geçmiş olsun diyor Selvin. Süreyya Hanım geçmiş olsun. Neyiniz vardı? Özge'nin selamını alıyorum. Özgen Karcı. Aleykümselam. Dün bir sürpriz oldu. Nelly Manzano geldi yayın arkadaşlar. Gördünüz mü? Arjantin'den Nelly Manzano baskın yaptı. Özel abonem Nelly Manzano baskın yaptı. Dün beni çok mutlu eden, hastaymış diyor Nur Hayat. Peki eşi hastaymış. Eşi rahatsızmış. Süreyya Hanım geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yamile merhaba. Eşi rahatsızmış öyle mi? Süreyya Hanım Allah şifa versin. Evet dün beni ve bizleri hepimizi çok mutlu eden bir gelişme yaşandı. Dün kadın voleybol takımımız Filenin Sultanları Brezilya'yı yendi ve şampiyon oldu ya Milletler Ligi'nde. Bizi Brezilya'dan izleyen dostlardan Flavia Rocha 3746 özel abonem.
tebrik etti bizi, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Türkiye'yi tebrik ediyorum dedi. Bugün maçta bizi yendiniz ve şampiyon oldunuz dedi. Ne kadar güzel bir şey. Unutamam ben bunu. Hakikaten unutamam. Böyle bir e, gönül genişliği, böyle bir samimiyet, böyle bir dostluk, arkadaşlık, böyle bir dürüstlük, açıklık. Harika bir şey değil mi arkadaşlar? Harika bir şey. Flavia Rocha 3746. Değerli arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Yamile de kalpler yolluyor. Bana selam veren Kiril alfabesiyle yazan ismi Tat diye başlıyor. Sonrasını okuyamıyorum. Selam ben de verdim. Terezin Hacar iyi günler diyor. Çok teşekkür ederim. Sema Akkaya merhaba Sema. Merhaba Sema. Teşekkür ederim. Sağ ol Semacığım. Ve Derya Şahin Eğitim annesi hastaymış. Özel abonem. Çok geçmiş olsun Derya Şahin Eğitim. Özel abonem. Çok geçmiş olsun Derya Hanım. Derya Şahin Eğitim'in annesi rahatsızmış. Derya Hanım çok geçmiş olsun. Süreyya Hanım da teşekkür ederim diyor. Sağlıklı günler diliyor. Eşi rahatsız, geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletiyoruz. Kendisi de bize teşekkür etti. Peki. Nur Hayat da kızlarımızla çok mutlu olduğunu söylüyor. Monica Vasconcelos burada mı arkadaşlar? Brezilya'dan bir başka arkadaşımız, özel abonem Monica. Lidya neredesin Lidya? Fransa'dan Lidya. Biraz evvel sosyal medyada mesajlarını gördüm. Fransa'dan Lidya burada mı? Lidya'ya da kucak dolusu sevgiler. Delfina Dimasio Şili'den özel abonem. Delfina Dimasio'ya da selamlar, sevgiler yolluyorum Türkiye'mizden. Süreyya Hanım burada. Lale Arzu 9. Lale Hanım, inanamıyorum siz yayında yoksunuz. Lale Hanım bizi yalnız bırakmazdınız. Size de sevgiler. Peki arkadaşlar, moderatör Caner bugün yok. Yoklamada yok yazıldı. Servin burada, Banu burada. Bir arkadaşımızı daha moderatör olarak eklemiştim. Sürekli olarak bize yardımcı olan ismini not almayı ihmal ettim. Sema Dumantepe TV burada. Evet. Sema Dumantepe TV. Semacığım teşekkür ederim. Sema Dumantepe TV. Evet. Buradayım diyor. Yeni moderatörümüz Sema Dumantepe TV. Teşekkür ederim. Lidya geldi. Bakın Lidya geldi. Biraz evvel Lidya'dan bahsettik. Sevgili Lidya, hoş geldin canım. Ya Fransa'da orman yangınları var Lidya. Geçmiş olsun hayatım. Dün gece haberlerde izledim. Allah yardımcınız olsun. İspanya'da da orman yangınları var. Bizi İspanya'dan izleyen dostlara da geçmiş olsun diyorum. Türkiye'de İspanya'ya 2 tane yangın uçağı yolladı. İspanya'ya yardım istedi. Çeşitli ülkelere çağrıda bulundu. Biz 2 tane yangın uçağı yolladık. Dün haberlerde izledim. İspanya'daki yangınlar bayağı etkili, ciddi. Fransa'da da öyle. Allah yardımcıları olsun. O hayvancıklara, ormanlardaki o bitkilere, ağaçlara yazık tabii. Allah yardım etsin herkese, o felaketi yaşayan herkese. Evet, Nurhayat çok kötü yangın diyor. Orman yangınlarından Allah herkes hepimizi korusun. Tarçının sesi geldi. Peki dostlar, magazine devam edelim. Şimdi bu Ahbap Derneği ile ilgili yeni ifade çağrıları yapıldı dostlar. Bu bizim şarkıcımız Haluk Levent'in karıştığı yolsuzlukla ilgili deprem yardımı için kurduğu dernekte toplanan yardım paralarını kumarda harcayan
bahiste harcayan, kendi parasıymış gibi kullanan ve tutuklanıp hapse atılan e, şarkıcı Haluk Levent'le ilgili soruşturmada gelişmeler var arkadaşlar. E, ifadeye çağrılan başka isimler de var. Mesela onlardan biri Gülben Ergen, yeni ifade davetiyesi. Şimdi iki grup halinde önceki günlerde mesela Hazal Kaya çağrılmıştı ifadeye. Demin konuştuğumuz oyuncu, yönetmen, senarist Ali Atay'ın karısı, iki çocuğunun annesi Hazal Kaya. Bu Ahbap Derneği ile ilgili yaptıkları paylaşımlar nedeniyle ifadeye çağrılıyorlar. Depremler zamanı o derneğe destek paylaşımları yapmışlardı. Gökhan Özoğuz çağrılmıştı, ifade verdi, şarkıcı. Şahan Gökbakar çağrılmıştı, o da ifade verdi, oyuncu. Gazeteci Fatih Altaylı, sunucu Ece Üner, spiker, haber spikeri. Haber spikeri Fatih Portakal, gazeteci Ruşen Çakır, Özlem Gürses, sunucu Öykü Serter, avukat sosyal medya ünlüsü Feyza Altun, sosyal medya içerik üreticisi Fatih Koparan, bunlar ifade vermişti arkadaşlar. Şimdi yeni isimler, aralarında Uğur Dündar da var. Şarkıcı Mahsun Kırmızıgül ve sinema yönetmeni, oyuncu Mahsun Kırmızıgül, Gülben Ergen şarkıcı, Elçin Sangu oyuncu, şarkıcı Hayko Cepkin, bunlar da ifadeye çağrıldı. Biraz evvel Mahsun Kırmızıgül'ün adliyede savcının odasına doğru yürürken çekilen videosunu gördüm. İfadeye mi çağrıldınız, ifade vereceksiniz değil mi diye soruyor muhabir arkadaş. Hayır diyor, bilgime başvuruluyor diyor. Bilgime başvurmak için çağırdılar diyor. Pagü Tagarido bana selam verdi. Peki ben de selamını alıyorum. Ben de sana selam veriyorum. Şimdi arkadaşlar, Gülben Ergen biraz evvel bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesaplarından bir paylaşım yaptı. İfadeye çağrılmış olması onun canını sıkmış, moralini bozmuş ve bu paylaşımda şöyle diyor. Gerçekten de iyilikten maraz doğuyormuş diyor Gülben Ergen. Sıla Bebek ile Fatma Nur ve kızı vakalarında tarafıma savcılık şikayetinde bulunuldu. Geçmişten bahsediyor. Narin Bebek davası sürecinde tehdit edildim. Rojin Kabaş davasında linçlendim. Bunlar hep daha önce Gülben Ergen'in sosyal medyada paylaştığı, konuştuğu, bizzat duruşmalarına katılarak kamuoyuna destek olmaya çalıştığı, işte suçlular cezasını çeksin diye bir sanatçı duyarlılığıyla kendisini ortaya koyduğu davalar bu saydıklarım. Haluk Levent konusundaki süreçle ilgili hangi gerekçeyle ifadem istendi bilmiyorum. Ancak gidip ifademi eksiksiz vereceğim diyor paylaşımında. İyi niyetle atılan adımların bu şekilde manipüle edilip insanların burnundan getirilmesi sebebiyle ben de bizzat sorumlular hakkında yasal şikayet hakkımı kullanacağım diyor Gülben Ergen. İfade sürecimin ardından iyilik ve adalet arayışıma son verip X hesabımı donduruyorum diyor. Bıktım artık diyor. Bıktım artık diyor benden hesap sorulmasına diyor, ama yani Gülben Ergen çok sinirlenmiş burada savcılığın kendisini çağırmasıyla ilgili. Ama Gülben Ergen'in bu kadar sinirlenip tepki göstermesine gerek yok. Savcılık çağırıyorsa bir bildiği vardır sayın savcıların, sayın savcının. Yani bir bildiği vardır. Bir git dinle, ifadeni ver, senden isteneni bir duy, konuş. Yani böyle birdenbire tepki göstermesi, çağrıldı diye. Yani bilmiyorum,
bilmiyorum, bana biraz fazla şey geldi. Gergin olduğunu düşünüyorum Gülben Ergen'in. Evet arkadaşlar. Şimdi ya Ozan Akbaba Uzak Şehir dizisinin oyuncusu. Ben çok beğeniyorum. Yani karakterini de beğeniyorum. Oyunculuğunu zaten hepimiz beğeniyoruz. Yani partneriyle birlikte, Sinem Ünsal'la birlikte ve diğer yan oyuncularla birlikte, yan rollerdeki oyuncularla birlikte çok güzel bir şey ortaya koyuyorlar. Yani dizi Türkiye'nin en çok seyredilen dizisi Taşacak Bu Deniz'le birlikte. Ozan Akbaba da bu dizinin lokomotifi, başrol oyuncusu. E, Oyunculuğuna hiç kimse bir şey diyemez ama karakter olarak da hakikaten çok olumlu bir insan. Çok pozitif bir karakter. Bugüne kadar bak adam 45 yaşına geldi. Ünlüler dünyasında pek çok kişiyle ilgili ufak tefek şeyler, bazen önemli skandallar duyuyoruz. Ama Ozan Akbaba ile ilgili hiç kimseye yan gözle baktığını, hiç kimseyle tartıştığını, kavga ettiğini, ne bileyim ben, birisinin bana yanlış yaptı Ozan dediğini hiç duymadım. Bakın, yarım asırlık gazeteciyim. Hiç öyle bir şey duymadım. 50 yıldır magazin gazeteciliği yapıyorum. Ozan Akbaba ile ilgili ya insan hiç mi şımarmaz kardeşim? İnsan hiç mi ayakları yerden kesilmez? Hiç mi şöhret başını döndürmez? Hiç mi sana yazan kadın kız yok çevrende? Bazı kadınlar var, evli olman önemli değil. Daha da üzerine geliyorlar evliysen. Bazı kadınlar tuhaf. Şöhretliysen illa seninle tanışmak isteyen kadınlar var. Kahve içelim, çay içelim. Yani ama hiç bugüne kadar Ozan Akbaba'nın eşine yanlış yaptığını, kimseye yan gözle baktığını hiç duymadık, helal olsun. Diyor ki Ozan Akbaba, hayattaki değer yargıları şöyle Ozan Akbaba'nın: sefanın yanında cefanın da varlığından haberdar olarak. Sefanın yanında cefanın da varlığından haberdar olarak. Etik ahlak kurallarını hiçe saymadan, çirkinin dahi hayatın güzelliklerinden biri olduğunu kabul ederek yaşamalıyız. Altına imzamı atarım. Sefa sürdüğüne, paran olduğuna, ne bileyim ben, sağlıklı olduğuna çok fazla güvenmeyeceksin. Yani bu dünya çok enteresan arkadaşlar. Allah kimseyi gördüğünden e, ayrı koymasın elbette. Allah kimseyi sağlığından etmesin ama hayat çok enteresan. Bir anda her şey değişiverir. Sefanın yanında cefa da olabilir. Etik ahlak kurallarını hiçe saymadan. Evet, özellikle toplum önünde çalışıyorsan, toplumca tanınan, herkesin tanıdığı bir insansan daha çok gözetmelisin etik kuralları. Daha çok dikkatli olmalısın. İnsanlara saygılı olmalısın. Çirkinin dahi hayatın güzelliklerinden biri olduğunu kabul ederek hiç kimseyi çirkin diye ötekileştirmemek lazım. Allah yaratmış. Allah'ın bir bildiği vardır onu yaratırken. Hiçbir canlıyı. Evet, Ozan Akbaba, kutluyorum seni kardeşim. Teşekkür ederim Nursen Arıburnu. Peki. Teşekkür ederim. Nur Hayat, şükür iyiyim diyor. Servin işi sağlama cevap e, beğenilerinizle verebilirsiniz. Banu Kavaş, beğeni yapalım diyor. Caner geldi. Caner geldi dostlar. Fenerbahçeli arkadaşım Caner. Evet. Afrika'ya iletin. Bilal abi PS'i tanıyor. Haluk PS. Haluk PS kim? Ayıldı, soyadını güzel yazsana, anlayamadım. İşte, işte, işte geldi. Isırıyorum onu, ısırıyorum. Niye benim kucağıma geldi söyleyeyim mi size? Bahçıvanımız Coşkun geldi şimdi. Bahçıvanımız Coşkun'dan korkuyor Tarçın. Çünkü Coşkun ayda bir iki kere bizim bahçeyi çim biçme makinesiyle biçiyor.
Ve o sesten çok korkuyor. Şimdi Coşkun'u görünce çim biçme makinesinin sesi aklına geldi. Şuur altına yerleşmiş. O zaman da benim kucağıma koşar gelir. Coşkun çim biçerken evin içinde dahi olsak. Coşkun bir şey yapmaz sana, korkma korkma, ben seni korurum. En çok sevdiğim şey ısırmak tarçını. Bebekliğinden beri böyle ısırıyorum, alışık. Bazen de o beni ısırıyor. Sema Dumantepe. Evet. Taçi Bey. Taçi Bey, güzel Taçı. Güzel Taçı. Tatlı Taçı. Hatta gidecek mi sen de? Hattalara. Hadi bakalım gitsen. Hadi bakalım gitsen. Git, yayına devam edelim. Evet. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili bazı notlar almıştım. Onları okuyacağım. Biraz sonra konuşacağız o konuyu arkadaşlar. Başlıkta Afra Saraçoğlu'nun uçuş bilgilerini sızdıran kişiyle ilgili bir iddia var. Afra Saraçoğlu'nun uçuş bilgileri havalimanında çalışan birisi tarafından arkadaşlar sızdırılıyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Ve o kişi bunu niye yapıyor konuşacağız arkadaşlar. Peki dostlar, beğen yaparsanız Caner'in söylediği gibi memnun olurum. İsterseniz, dilerseniz sizler de özel abonem olabiliyorsunuz. İsterseniz, dilerseniz sizler de katıl butonuna basarak çeşitli seçenekler arasından katkıda bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için yönlendirmeleri takip etmeniz yeterli. Peki şimdi arkadaşlar, evet, oyuncu Feyyaz Şerifoğlu ve Merve Dinçkol'un kızları Defne Yaz dünyaya geldi. Anne babayı tebrik ediyoruz. Feyyaz Şerifoğlu ve Merve Dinçkol'u tebrik ediyoruz. Defne Yaz'a sağlıklı, bol şanslı, mutlu bir uzun hayat diliyoruz. Evet. Evet, bir bebek dünyaya geldi oyuncular dünyasına. Evet, şöyle bir notlarıma tekrar bakıyorum arkadaşlar. Ve Fatih Ürek'in, şarkıcı Fatih Ürek'in ablası diyor ki, Fatih Ürek'in rahmetli oldu biliyorsunuz, şarkıcı Fatih Ürek. Ablası diyor ki, şimdi ben bunu gündeme getirmiştim ve ablası bana çok kızmıştı, cevap vermişti olumsuz bir şekilde. Okul vasiyeti vardı Fatih Ürek'in, ünlü şarkıcının. Ya okul yaptırılmasını istiyordu. Okul yaptırmayı çok istiyorum ben diyordu. Bunu gerçekleştiremedim. Gerçekleştirmek istiyorum diyordu. Bir vasiyet gibiydi bu. 30 Ocak'ta, geçen Ocak ayında, bundan işte 8-7 ay evvel 30 Ocak'ta vefat ettik, kaybettik Fatih Ürek'i ve bu okul meselesi de gündeme geldi. Fatih Ürek çok para kazandı, çok çalıştı, çok para kazandı. Tırnaklarıyla böyle kazıya kazıya sabahlara kadar sahnelerde şarkı söylüyordu. Türkiye'nin en iyi eğlendiren şarkıcılarından biriydi. Şimdi Selvi Ürek bir YouTube programına katıldı ve orada açıklamalar yaptı. YouTube programında dedi ki, Fatih Ürek'in kardeşler arasında yanlış anlaşılma yaşanmaması için vasilik görevini aileye yakın bir iş insanına verdik dedi. O iş öyle olmaz. Vasilik görevi öyle senin isteğinle aileye yakın birisine veremezsin. Bunu, vasilik diye bir şey yok öldükten sonra. Onun ne olduğunu ben şimdi hukuki dille söyleyeceğim. Burada yani kendi istekleriyle vermişler gibi davranıyor. Kardeşler arasında yanlış anlaşılma yaşanmaması için diyor ama burada kardeşler arasında bir kopukluk olmuş zaten. Kardeşler arasında bir anlaşmazlık olmuş zaten. Şimdi söyleyeceğim, ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Şimdi bunun adı vasilik değil. Vasilik hayattayken olur. Yani aklı yerinde değildir artık. Yaşlanmıştır.
Dima yerinde değildir. Mahkeme ona vasi tayin eder. O insanın malını, mülkünü o gözetir. Onunla ilgili kararları o imza atar. Vasi odur. Sağlıklıyken olur. Öldükten sonra ise miras işlerine mümessil, tereke mümessili denir. Bunun adı vasi değil, tereke mümessilidir. Tereke mirasta bırakılan mal, mülk, para, altın neyse artık hepsine birden hukuki dili. Bazen bir kişi öldükten sonra mirasçılar arasında anlaşmazlık çıkar veya mirasın yönetilmesi gerekir. Mirasçılar birbirine düştüğü zaman mahkeme miras kalan malları, terekeyi yönetmek için geçici bir temsilci atayabilir. Buna vasi değil, tereke mümessili denir. Anlatabildim mi Sevil Ürek? Yani sen burada söylemiyorsun bir geçimsizlik olduğunu mirasçılar arasında. Bunu gizlemek istiyorsun. Tamam, gizle. Ama yani bunu da doğru anlaşılması lazım. Ee, evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. E, Fatih Ürek okul yaptırılsın adına diye böyle bir şeyi vardı. İsteği vardı. Hayattayken kendisi yaptırmayı çok istemişti. Fatih Ürek'in Bodrum'da, burada benim de yaşadığım Bodrum'da 170 milyon lira değerinde bir malikanesi var. Ataşehir'de 5 dairesi var. Bankada nakit varlıkları var. Habertürk gazetesinin haberinden okuyorum. Yaklaşık 6 milyon lira değerinde otomobili, pırlantaları, mücevherleri olduğu iddia edilmiş. Bu mal varlığıyla ilgili adıma okul yaptırılsın diye de bir vasiyette bulunduğu, yaşarken söylediği televizyon programlarında filan çok istediğim ben bunu filan dediği söyleniyor. Şarkıcının ardında bıraktığı borçlar ve aile içindeki fikir ayrılıkları nedeniyle okul vasiyeti yerine getirilemiyor. Selvi Ürek diyor ki kaybettiği kardeşiyle ilgili sanıldığı gibi büyük bir servete sahip değildi diyor. Ondan kalan borçları kapatmaya çalışıyoruz diyor. Esra Ceyhan'ın YouTube programına katılıyor. Evet, kardeşimin şanı, şöhreti ve itibarı evet var ama diyor 2 evi var diyor, 2 evi. Onları satmadık henüz. Kredi kartı ve avans borçları çoktu. Biriktirdiği altın ve dövizle borçlarını kapatmaya çalıştık. Çalışanlarının sigortaları ve vergileri de ödendi. Şu an çok az bir borcu kaldı. Okul yaptırmak istemişti ancak kardeşlerim ve yeğenlerim bu fikre çok sıcak bakmıyor. Sizin sıcak bakıp bakmamanız önemli değil ki ya. Adamın vasiyetini yerine getirin kardeşim. Zaten devlete başvuruyorsunuz, Milli Eğitim Bakanlığı'na. Okul yaptırmak istiyoruz diyorsunuz. Size hazinenin arazilerinden bedava veriyor devlet. Okul yaptırmak istediğiniz zaman. Onlar da normal diyor ki işte yeğenlerim bu fikre çok sıcak bakmıyor. Kardeşlerim, yeğenlerim. Onlar da normal memur insanlar. Öyle bir paramız yok dedi. Yani okul yaptırmak istiyor adam ya. Bir anaokul yaptırsanız da olur. Fatih Yürek Minikler Anaokulu. Ne bileyim ben adamın ismini yaşatmak için 2 daire parası. Bak Gülben Ergen yaptırıyor işte. Gülben Ergen nasıl yaptırıyor? Kurduğu dernek sayesinde hayırseverlerin desteğiyle o anaokullar, küçük anaokullar 2 derslikli, 3 derslikli bir köyde yaptırırsınız. Yine adamın vasiyeti yerine gelmiş olur yani. Bilmiyorum. Yaptırmak istedikten sonra Fatih Yürek'in adına devletin de desteğiyle buna girişmek lazım. Girişmeden bir şey söylenemez. Girişimde bulunmadan yeğenler karşı geldi. Yeğenler zaten direkt mirasçı değil ki. Kaç kardeşseniz kardeşler mirasçı. Yeğenleri susun diyeceksin, susacaklar. Her neyse. Allah rahmet eylesin. Ölmeye gör diye bir söz var. Ölmeye gör. Vah gidene. Vah gidene. Adam 50 sene çalışmış. Paralar kazanmış. Okul yapılsın istiyor. Okul yapılsın diyen
adamın vasiyeti yerine getirilmiyor. Evet. Şimdi Ozan Akbaba'yı da konuştuk. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım dostlar. Sizlerin mesajlarınıza da bakacağım. Demek ki hayattayken yaptıracak. Hayattayken yaptıracaksın. Kimseye bırakmayacaksın. Öyle bir niyetin varsa. Vah gidene aynen diyor Nur Hayat. Yaşarken vasiyet hazırlamak en doğrusu. Sema Dumantepe, işte vasiyet de hazırlasan mirasçılar yapmazlarsa yapmazlar. Amalia geldi. Amalia Cantas merhaba diyor. Ay Yıldız, Afran Fan, abi Afra ile Mert'ten haber var mı? Peki dostlar. Şimdi Netflix'te şu anda Mert Ramazan Demir'in 3 projesi birden yer alıyor. Biliyor musunuz arkadaşlar? Mert Ramazan Demir henüz 20'li yaşlarda. Amalia Cantaş 3 projesi birden yer alıyor. Bu en son Şahmaran, UFO ve Metruk Adam, en son oynadığı Metruk Adam. Üçü de Netflix'te ve bu adam da 20'li yaşlarda. 20'li yaşları bitirmedi arkadaşlar. OGM Pictures sosyal medyada bir şey paylaşmış dostlar. OGM Pictures, ne oldu OGM Pictures? İlk defa seni bu kadar telaşlı görüyorum. Daha Temmuz ayındayız, yazın göbeğindeyiz. Neden Eylül telaşına girdin OGM Pictures? Yani Abi dizisiyle ilgili, Abi dizisinin duyurusunu yapıyor. Nasıl yapıyor görüyor musunuz? Bakın, bu duyuruyu yaparken Yalı Çapkın'ın afişini de kullanıyor. Bir de Kral Kaybedersen'in afişini kullanmış. Köklü ve varlıklı ailelerin dünyasında saklanan sırları, gücün ilişkileri değiştirdiği ve geçmişte hesaplaşmanın kaçınılmaz olduğu hikayeleri seviyorsan diyor. Öyle hikayeleri seviyorsan Abi ikinci sezonuyla her salı 20'de ATV'de diyor. Şimdiden sosyal medyada paylaşımlara başlamış. Ben de diyorum ki OGM'ye geçti borun pazarı süreşeği Niğde'ye diye bir atasözü var bizde. Yani Afra Saraçoğlu varken bu havanız Abi dizisinde geçerliydi. Afra Saraçoğlu'nun yerini kiminle dolduracaksınız, nasıl dolduracaksınız bilemiyorum. Çok fazla da ihtimal vermiyorum. Çünkü Abi dizisinin senaryosu sizin burada bu kadar övdüğünüz gibi muhteşem, merak edilecek bir senaryo değil. Bugüne kadar benzerini çok izlediğimiz aşağı yukarı aile hikayelerinden biri. Ailenin reisi erkek olur. Başka bir senaryoda Kıvanç Tatlıtuğ'la Serenay Sarıkaya'da ailenin reisi kadın olur. Burada erkek olur. İşte içerideki gelişmeler biraz daha değişik olur falan ama çok benzer, çok işlenilen konular. Yani bu dizinin dünya çapında ses getirmesi, 50'den fazla ülkeye satılması herkes kabul etmeli ki Afra Saraçoğlu sayesinde oldu. Kenan İmirzalıoğlu'na başarılar diliyorum. Ben beğenmedim. Ben beğenmedim. Diziyi beğenmedim. Senaryoyu beğenmedim. Yani beğenmedim. Beğenmedim. Başarılar diliyorum. 200-250 kişi ekmek yiyor. Yine başarılar diliyor ama kendi fikrim öyle. Onu da söylemek istiyorum. Burada duyuru yapmanızda o kadar diziniz var, o kadar projeniz var. Abi'yi böyle şimdiden duyurmanız da ilginç. İlginç. Allah yolunuzu açık etsin. Ne diyeyim? Evet. Ben seyretmedim. UFO'yu seyretmedim ben. Mert Ramazan Demir'in UFO işini. Meksika'nın en büyük medya platformlarından El Heraldo
Mert Ramazan Demir'in UFO'sunun 21. yüzyılın Romeo ve Juliet'i olduğunu yazmış arkadaşlar. Bu, evet, UFO filmini tavsiye ediyor. Mert Ramazan Demir'in işleri karşılık buluyor arkadaşlar. Mert Ramazan Demir için küresel bir oyuncu diyorlar dostlar. Ve İspanyol dergisi Mia, Yalı Çapkını'nın seksi başrolü olarak nitelendiriyor Mert Ramazan Demir'i. Ya bu seks filan, bunlara karıştırmayın. Adam karizmatik, iyi oyuncu, yakışıklı oyuncu. Bize ne seksi meksi bu laflar. Yani bunlar fiziğini de nefes kesici olarak. Ya bunlar sapık mıdır nedir ya? Yazdıkları yazıya bak ya. Yani 8 kelime okudum. Seksi başrol, nefes kesici fiziği. Adamın oyunculuğunu anlatın. Oyunculuğuna bakın siz ya. Ha bak, yazmışlar, aşağıya yazmışlar. Parlak oyunculuğu ve büyük karizmasıyla dünyanın yarısını fethediyor diyorlar Mert Ramazan Demir için. İspanyol dergisi Mia. Ayrıca Türk televizyon seyircisinin de kendisine çok büyük hayranlık duyduğunu vurguluyor. İspanyol dergisi Mia. Haklı değil miyim? Stoak. Irena Piaskovi. Irena, welcome. Sayak, Pınar. Aşağılıyorlar diyor. Yo, aşağılık değil, aşağılamıyorlar ya. Aşağılamıyorlar. Bunu yazan herhalde bir kadın editör. Biraz da şeyi yüksek. Neyi yüksek? Hormonları iyi çalışıyor, hızlı çalışıyor. Biraz arzuları, istekleri neyse yani. E, geçelim bunu. Geçelim bunu. Geçelim bunu. Ya bu arkadaşlar, Afra Saraçoğlu'yla bu P'nin yakalanma haberi var ya. Bütün dünya basınında, biliyor musunuz o fotoğraflar? Bütün dünya basınında. Bu kadar olmaz ya. Bütün dünya basınında. Bakın, Çekoslovakya'da, İspanya'da, e, Kuveyt'te, burası neresi? Paraguay'da, Arjantin'de, Brezilya'da, Mısır'da, Cezayir'de, bu neresi? Arnavutluk'ta, burası Meksika'da, Tayland'da, bütün dünya basınında Afra Saraçoğlu'nun bu P ile yakalanma görüntüleri arkadaşlar. O fotoğraflar her yerde çıkmış, her yerde paylaşılmış. Evet, şimdi kapaktaki konuya geleceğim arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun bilet bilgileri Dubai Havalimanı'nda çalışan bir kişi tarafından seyahat bilgileri sızdırılıyor iddiası var. Sosyal medyaya sızdırılıyor iddiası var. Bunu tespit etmişler arkadaşlar. Ve Afra Saraçoğlu'nun bu bilgilerini sosyal medyaya sızdırarak ne elde etmek istiyorsun diye kendisine sosyal medyada insanlar sorular soruyorlar. Bu konuda savcılığa da şikayette bulunacağından insanlar yazıyorlar. Bir başkasının uçuş bilgilerini ele geçirmek, yaymak suç. Hakikaten suç. Kişisel bilgiler bunlar. Bu muhtemelen Afra Saraçoğlu'nun uçtuğu hava yollarından birinde çalışan bir şahıs ki sisteme de girme yetkisi olan üst düzeyde bir çalışan demek ki bu. Ve bu kişinin Afra Saraçoğlu'nu sevmeyen,
onu linçlemek için çaba gösteren, onu küçültmek için çaba gösteren bir fan, bir anti olduğu söyleniyor. Hani antilerin yaptıkları tamam da böylesi hiç kimsenin aklına gelmez. Bir havalimanı çalışanı olmanın verdiği ayrıcalıkla sen linçletmek istediğin ya da ne bileyim ben hakkında aleyhinde e, delil toplamak istediğin bir ünlünün uçuş bilgilerini ele geçiriyorsun ve onu dilediğin hesaplara o bilgileri yayıyorsun, veriyorsun. Acaba arkadaşlar Afra Saraçoğlu'nun Business'ta P'nin ekonomide uçtuğu da bu kaynaktan mı yayıldı? Afra'nın seyahat bilgilerini yaymanın bir suç olduğunu bu arkadaşa hatırlatmak lazım. Sosyal medyada deniyor ki Afra Saraçoğlu'na da kızgınlar. Afra Saraçoğlu'na kızgın olan kişilerin kurduğu bir çete bu deniyor. Afra Saraçoğlu'na niye kızgınsın sen ya? Neden kızgınsın? Afra ne yaptı ya? Afra kendi hayatını yaşayan, ayaklarının üzerinde durmaya çalışan bir kadın ya, bir genç kadın. Afra Saraçoğlu'na niye kızgınsın sen? Herkes dilediği hayatı yaşar kardeşim. Tamam, Afram'ın olmasını, devam etmesini en çok isteyenlerden biriyim. Afram'ın varlığını ilk ortaya çıkan gazeteciyim. İlk halka televizyonlarda anlatan gazeteciyim ama yani Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan Demir şu anda ayrıysa, birleşemedilerse, ayrıldılarsa bunda Afra Saraçoğlu'nun ne kabahati var ya? Yani Mert Ramazan Demir'in ne kabahati var? Herkes kendi yoluna gitmiş. Burada sen Afra'yı bir başka insanla arkadaşlık yapıyor diye suçlayarak onun bilet bilgilerini nasıl yayarsın? Hava yollarında çalıştığın için bunu bir ayrıcalık olarak kullanıp da bu suç kardeşim. Bu kişinin kim olduğunu da ismini de yazın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiç kimsenin böyle bir şeye hakkı yok arkadaşlar. Hiç kimsenin böyle bir şey yapmaya hakkı yok. Seyahat edenlerin bilgilerini sızdırmak yasalara aykırı. Bu bir suçtur arkadaşlar. Eğer şikayet olursa bu adam hapse atılır. Adam ya da kadın kimse. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine yaklaşık 1 saat oldu, 58 dakika oldu. Bir mesajlarınıza bakayım. Caner burada. Afra genç ve güzel, tabii ki kıskanacaklar. Başarılı oyuncu, para da kazanıyor. Kıskanmaları gayet normal ki seveni kadar çekemeyenler de var abi diyor. Elif Yayla muhtemelen diyor. Elif Yaylacı. Evet Caner'cim çok haklısın. Mert şimdi aksın gecelere diyor. Evet Elif Yay. Stoak, Merdo Bey nerelerde? Fanları kaçacak sonunda. Ortalığı P'ye bıraktı. Şaka maka nerede gene Mallorca'da mı? Caner, Onur abi ne zaman gelecek abim? Çarşamba geliyor. Sema Duman Tepe TV. Kanalımıza abone olup beğenileri eksik etmeyelim diyor Sema Duman Tepe. Teşekkür ederim Sema. Gülselen Başdoğan da teşekkür etti hepimize. Dostlar şöyle bir daha bir bakayım. Evet bir saniyenizi rica ediyorum. Bir şey kaçırmayalım. Haluk Levent sorusuna kahkahalı cevap. Evet. Seda Sayan Ahbap Derneği'ne yönelik yürütülen soruşturma ve derneğine yapılan bağışlarla ilgili kendisine Ahbap Derneği'ne bağış yapıp yapmadığını sormuşlar. Kahkaha atarak cevap vermiş Seda Sayan. Öngörüsü yüksek bir kadınım demiş. Ben yapmadım. Ben öngörüsü yüksek bir kadınım. Kime nasıl yardım yapacağımı çok iyi bilirim. Ben çok iyi araştırırım. Haluk Levent'te çok önceden tanıdığım için bana güven vermiyordu. Ve ben Türkiye'nin en güvenilir isimlerinden biri olduğum için bu yüzden her zaman bağışımı Kızılay'a devletimin önerdiği yerlere yaptım. Ve öyle de devam ediyorum demiş. Kahkaha atmış Seda Sayan.
ben oraya hiçbir şey bağışlamadım diye. Ben çok şanslıyım. Beni kıskanan yok mesela diyor Caner. Peki dostlar, çok teşekkür ederim. Tam 1 saat oldu. Yarın yine görüşeceğiz inşallah. Allah izin verirse. Hepinize Bodrum'dan, güzel Türkiye'mden çok selamlar, sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.